Hei kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak chwn rui neihlamei thuanriu ta re. Asai February tarik 18 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Tamenglong, February tarik 17. Board of Secondary Education Manipur rui langmei High School Leaving Certificate Examination February tarik 19 kum 2025 khou kahouh nimei khang District Administration Tamenglong rui Officer in Charge, Supervision Officers, Assistant Officer in Charge khatni Inspecting Team tuang committee kasiamh kan the. HSLC exam hei March tarik 7 kum 2025 nganv tatkei puni. Kumna DC Office Conference Hall, Mini Secretariat khou Nodal Officers Tamenglong, Chunglemang Kipgen, ADM Tamenglong rui zayna meeting tatkei kan the. Meeting khou tei exam tuang officials guay khou kage naimei lat bam nunc briefing swlou kan the. Nodal Officers tei rui guang nimei HSLC exam khou District Administration Tamenglong rui exam hei alatmei thiak tii sinsw makna tatkei khang karam puni twna sa kan e. Kumna exam tuang officials guay rui kaniw tuang duty nthuihna tatkeilou khang zaenghuay kan e. Mi ta khou Nodal Officers tei rui CSO, Students Organisations, NGOs nunc rui exam hei inspection tatkei e tw e thei, bosam rui pass hei laa rey ni nai. Kumh mak ge thei inspection hei rules hei layna tatkei khang nuhlou ni tuang ramh e twna sa kan e. Mi ta khou Tamenglong District khou HSLC examination tatkei nimei khang chamrang swluai bam the. Asei kum tuang HSLC exam hei centre kathumh Tamenglong Higher Secondary School, Don Bosco School, Tamenglong khatni Langmei Higher Secondary School Tamei khou tatkei puni. Kumna asei kum hei Tamenglong District khou rui nchamna 610 rui mi tuang exam hei tha puni twna sa kan e. DC Office khou tatkei kanmei meeting khou tei Additional SP Tamenglong Josia T Pamei, SDO Tamenglong D Meidinbui, SDC or BO Tamenglong Namthanngul Kamei, DIZEO Tamenglong Kalingsui Liu Pamei khatni school tuang principal nunc kazauhlou kan e. Mi ta khou Manipur kapwm tuang swna centre 155 khou nchamna 39,052 rui class 10 exam hei tatkei puni. Mi khou tei Ching District khou rui exam centre 62 puni. Kumna exam khou hei government school 306 ge, kumna aided school rui 60 ge. Asei luan tuang exam khou hei rih pak tat bammei nchamna 555 rui exam khou hei kazauh puni. Imphal, February tarik 17. Manipur khou President's Rule lou kanmei tang Spear Corps bang khou Indian Army khatni Assam Rifle rui Manipur khou counter insurgency operations hei ranv ku bam the. Spear Corps rui operation February tarik 13 khou rui 15 nganv tatkei kanmei khou underground group tuang active member 16 nim tang kan the. Kumna kaniw khou rui bansin azuh ni nim kazauh kan e. Manipur khou February tarik 13 kum 2025 nungc tei rui President's Rule louna State Assembly animated suspension khou lou kan tuang e. Defence Wing tuang statement hei layna joint team rui CIO hei Churachandpur, Thoubal, Tengnoupal khatni Imphal East District khou tatkei kai kan tuang e. Kumna Churachandpur District khou rui Kuki National Army ganv chanei nim kan tuang e. Kaniw khou tei rui MM 7.62 assault rifle, three single barrel rifles, ammunition khatni nummei nunc dupmei bam khou rui rih bansin baihmei azuh ni nim kan e twna sa kan e. Mbuna Valley Based Group ni cadres pangu Sikhong Sekmai, Andro Khunau khatni Heirok Imphal East khatni Thoubal District khou rui nimmuai kan e. Kumna Ching khatni Nchang khou rui nimmei nummei guay ta Manipur Police khou nsinlou kan the twna sa kan e. Imphal, February tarik 17. Former Manipur Chief Minister N Biren Singh le twna nduang chuimei Bharatiya Janata Yuva Morcha tuang President swloumei Manoharmoyum Varesh Sharma rui Manipur latlu hei N Biren Singh rui tiipat tuang de twna sa kan the. Video akhat social media platform khou viral tat kanmei khou Varesh Sharma rui kamei village defender pang khou nimrey liangmei e kumna former Chief Minister order theilayna taanv guay hei taanc pat kan tuang e twna sa kan e. Varesh Sharma tei rui kalung puamcna Manipur hei Biren Singh rui sw kasi tuang de twna kau kan e. Varesh Sharma rui kalung puamcna kau kanmei tei Meira Paibis nunc rui kata apology sw o twna sit-in protest tatkei kanmei ganv khou meicpui nunc le lat akina kau kan tuang e. Varesh Sharma rui Meira Paibi nunc ta sa kasi kanmei khou Meira Paibis nunc rui kata apology sw khang demand sw kan tuang e. Mi ta khou Varesh rui Meira Paibis nunc protest tatkei kai kanmei tei dangka 500 tingmik khou tii tina protest tatkei kan tuang e twna sa kanmei khou meicpui nunc tei rui pian makna protest tei tatkei kan tuang e. Sugnu Assembly Constituency khou bammei Meira Paibis nunc rui Varesh Sharma kai Wangkhei Ningthem Pukhri, Imphal East District khou February tarik 17 nung lauchuan khwang 11 zang khou guangna gate ma khou protest tatkei kanmei khou Varesh rui kalung puamcna meicpui nunc le kau nkhiam kanmei khou former CM ta khuay tina kau kan tuang e. Barit Sharma theilayna Biren rui kata swluai khang karam gay si kan e, kumna asei thu kamei kamei thaymei tei sapat khiam la kho twna ni Barit rui kau kan e. Imphal, February tarik 17. Council of Higher Secondary Education Manipur rui langmei Higher Secondary Examination February tarik 17 nung Manipur tuang kabam guay khou tatkei kahouh kan the. Class 12 final examination khou hei nchamna 29,605 rui kazauh bam e. COHSEM rui langmei Class 12 final examination hei state tuang 112 exam centre khou February tarik 17 nung kahouh kanmei Class 12 examination tei tatkei kei kan the. Board exam hei March tarik 26 kum 2025 nganv tatkei puni. Mi da khou asei kum tuang Class 12 board exam khou hei nthei kum khang suang nchamna kasing raumei e. Nthei kum tei nchamna 11,352 Class 12 exam khou kazauhlou kan tuang e. Class 12 board exam khou hei katuakmei pat mak khang security measures azuh sinthau bam the. Imphal, February tarik 17. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla rui Coordinating Committee on Manipur Integrity tuang meic khin nunc convener Khuzaizam Athouba rui zayna Raj Bhavan Imphal khou guang kanmei khou Manipur tuang latlu hei chuzaenghmei guang dat khang machuanglou o twna zaenghuay kan e. Governor le COCOMI member nunc ariu kanmei tei Manipur khou President's Rule louna State Assembly animated suspension khou lou kanmei tang reyliangmei e. Raj Bhavan khou rui tiipatmei cham theilayna February tarik 17 Monday khou COCOMI tuang convener Kh Athouba khatni baihmei member charuk rui Governor of Manipur Ajay Kumar Bhalla ta Raj Bhavan Imphal khou guang ariu kan the twna sa kan e. COCOMI rui memorandum Governor khang tii kanmei khou state tuang interest theilayna action hei laalou khang zaenghuay kan e twna sa kan e. Governor rui kaniw lat nking kanmei tang Manipur khou chuzaenghmei han guang dat khang government ta machuanglou o twna zaenghuay kan e twna sa kan e. Meeting khou tei COCOMI rui katumhmei lungc khou leader hei kapahlouna state khou mansei guay rui chwnmei government kasiamhlou dat khang demand sw kan e twna sa kan e. Mi da khou COCOMI rui President's Rule ta tanna nuh ni makmei ndauhna mi hei undemocratic de khatni kakhan kaichui makmei taanv de twna pian makmei ndauh kan tuang e. COCOMI rui Manipur khou pat bammei hei leadership crisis na ramh e tiki Manipur tuang guang nimei duan khatni democratic rights hei ngaklou khang sw nina de twna sa kan tuang e. Tiki mi lungc khou Kukimei phuam nunc rui thu PR loumei hei kazi rapmei action the twna sa kan tuang e. Kage naimei cham tithaymei. Office of the Kabui Khullen Village Authority, Hauchuang Subdivision, Noney District. Clarification. Tatkanmei dated February tarik 9 kum 2025 pui nung Bhalok Phalong Village Authority rui local paper khou patlou kanmei lat bam ta tei Kabui Khullen Village Authority rui tanna condemn sw e. Kalam thu Zeliangrongmei rui lungckeymei tingkum kasing thay dat makmei ganv thangc rui lungc bammei Kabui Khullenmei ram ta natural boundary swna lungc bammei village Thingra Village, Sonram Village, Bhalok Village, Nagaching Village khatni Wairangba or Duilon Village hei e. Mi hei Zeliangrongmei guay rui thayna bammei tuang di the. 2005 kum Mr. Miulanang Bhalok rui Kabui Khullen nam tuang permission makna lau padawpui zaeng rui latlu patna Customary Court of Zeliangrong Union khou rui case swna Zeliangrong Union rui Kabui Khullenmei rui rightful owner di the twna January tarik 19 kum 2006 khou verdict or rights tiiloumei tang nammei rui kaganv kathuic boundary check sw ngam makpui zaeng rui kaihowmei rui Kabui Khullenmei ram tuang materials laa how bam tuang e. Bhalok Village Authority rui Kabui Khullenmei ram lungc khou rampouc kathumh nai e twna samei lat bam tei proof or evidence makmei lat bam de e twna clarify swlou tuang e. Tiki Mr. Hutanang of Sonram Village khang ramkiak khat tiiloumei thu nai e. Hei zaeng rui kabam kazi thay makmei lat bam khatni documents proof makmei lat cham khou padat mak khang tithay e. Thowkumhmei rui Irang River kaanv patna Kabui Khullenmei ram khou Kabui Khullen Village Authority rui nuhloumei makna taanc ruai bammei ariuna simei pari thei kara karana risk phung ni nai. Tabui nungc sini Kabui Khullenmei rui lungc bam san ganv khatna rui sini saramna laa ngam ni tuang ramh e. Kabui Khullenmei na rui Kabui Khullen ram di khang tingsang zaeng khang ding bam puni. By Simeon Bariaktak, Chairman, Kabui Khullen Village Authority. District Council Administration, Office of the Autonomous Council, Tamenglong. Chief Executive Officers, Autonomous District Council biak twn ruina services tuang rate hei issued sw pari. Mi kiu thu Tamenglong District lungc khou barber khatni salon nunc ruina piulou nimei e. Hair cutting khang rate 50, shaving ordinary khang 30, shaving special khang 400, foam shaving khang 600, hair dyeing khang dangka 100, hair colouring khang dangka 150, massage half khou 50, massage full khou 100, hair shaving kaguayna khou 50, hair washing khou dangka 400. Mipu tuang rate hei strict swna barber khatni salon nunc ruina piulou padiu khang tithay pare. By Kachamthai Pheiga Gangmei, Chief Executive Officer, Autonomous District Council, Tamenglong. Tamenglong tingnei luan. Nanubu tarik 18 kum 2025. Lauthuan muang nai e, kalan neih nai e, tingsin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Nanubu tarik 19 kum 2025. Lauthuan muang nai e, kalan neih nai e, tingsin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui thuanc kumei ndauh e. Asei khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang 10 makhai kaimei ganv rui king nchamh dat lak khou thuanc ku the.